Disuruh tambah, bukan dijual. Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Ya baru sekali sore. Ini mau dikerjainnya nih. Hah? Kalau mau, aduh udah. Apaan sih? Malah gimana ya? Satu kagak ada yang beres disuruhnya. Mamanya ngeselin mulu. Bro! Nih. Berapa? Beres titin. Mana? Sepedanya mana, Pak? Sepeda. Emang udah kenal sepeda? Ya kenal, motor juga kenal. Yang mana sepedanya, Pak? Sepeda siapa? Sepeda anak lurah. Oh, sepeda Titin. Titin sepedanya. Iya, yang anak lurah. Yang anak lurah. Ya Titin. Mana? Di bawah stempel, Pak. Hah? Di bawah stempel, Pak. Sepedanya mana? Iya, di bawah stempel ke bengkel. Yang nambel yang mana siapa sih dandanin sih? Ya nggak tahu di bengkel siapa yang dandanin. Yang bawa ke sono. Si Tompel. Mali. Tompel, Mali. Tompel? Iya, Tompel. Kalau udah suruh nyuruh lagi. Mali, Mali. Mali nggak tahu dia di mana. Ya, sebenarnya sepeda dimanain tau masih. Sepeda cuma rusak begitu doang, pakai lama banget. Ya nggak tahu, Pak, barangkali di bengkel lagi sibuk. Tompel juga belum pulang sampai gini hari. Apa yang digebuk? Sibuk, digebuk. Lagi ditunggang, rusaknya lagi ditunggang Mas Titin. Iya, yang bengkel sibuk, barangkali banyak kerjaan, itu belum kepegang. Lo kan terus Titin anak lurah, lo kan berani gebuk orang sepeda Titin. Nah, sampai gebuk. Lah, anak lurah digebuk. Sepeda dibawa sama si Mamat ke bengkel. Ke bengkel mana sih? Bengkel si Mamat barangkali, emang. Lah kan itu si Mamat deket. Iya, Mamat lagi bengkel, emang di sono. Tapi jauh-jauh amat si Mamat aja bengkelnya. Lah iya, masih Mamat, emang juga dia serbaguna. Dia semuanya bisa. Susah bener. Gimana? Nih itu. Tompel. Mana itu? Nggak apa-apa itu. Gimana sih mengenai soal sepeda orang? Sepeda ditinggal, Pak RT. Dah, lu bener-bener lah. Sepeda pelurah pakai dijual. Wah, celaka lu nih kalau pelurah tahu lu. Ditinggal, Pak RT. Dijual berapa duit tebus? Ditinggal. Sepeda itu belum selesai ditinggal. Kalau sepeda gua nggak apa-apa. Ada apa, Pak RT? Ribut amat sih. Kenapa sih dengar? Sepeda peluran. Tuh, sepeda Titin dijual. Lu asli. Hah? Nggak ada yang lu beli lo. Beli lo. Mali. Asli apa? Lu punya duit lo, minta lo gua. Hah? Bikin malu gua. Bikin malu gua. Berapa harga sepeda? Udah orang budak lu. Bagaimana budak pada dia ngomong? Lu pakai otak sedikit. Berapa harganya duit sepeda orang? Bikin malu ini. Pak. Salah dengar lagi lu. Kamu salah dengar. Belum berapa lama jadi ansip, udah belajar nakal. Mengenai soal itu, bukannya dijual. Berapa tenang? Bukan dijual. Bing, bing. Malu lu. Lah RT macem-macem aja. Begini, Pak RT. Pak RT, kok denger sih? Udah, sekarang gini, lu tebus, lu tebus, lu tebus. Lu lagi deh. Nah, ya kan kalau kena ini, waduh, lu jomplang kerja lu. Lawak kecil ini katanya. Wah. Maksud saya, sepeda belum kelar, ditinggal, dijual. Dah, apa teh? Mati lu, ngusain banget. Mati. Mendingan pulangin sepedanya. Berapa duit lu jualnya? Berapa duit, Nur? Bukannya dijual, sepeda itu belum selesai ditinggal. Lah tadi kata Pak RT dijual. Dia orang salah denger. Jadi sepeda itu di mana adanya? Di si Mamat. Bengkel. Di bengkel belum kelar. Gua tinggal kupingnya aja noh. Itu ya. Jual. Kenapa? Ini. Ini Pak RT biasa dah. Ini Muhammad Ali naik ke ring lagi. Ini habis latihan tinju lah. Jadi kesel Pak saya Pak. Ya kesel-kesel tapi ini mau diadu di mana? Ini bikin malu nih. Titin pada dijual. Siapa? Tompel. Disuruh tambah, bukan dijual. Maksud saya kan bilangin sama Pak RT, sepeda ditinggal. Minumnya Senin, mabuknya Kemis. Rasa banget lo. Iya, Itu. 1, 2, 3, 4, 5. Ini kan RT udah gila. Jatuh, Pak. Jatuh, masa petinju jatuh di bangku. Ada kelakuannya dah. Ada yang jahil kali. Jahil dari mana? Siapa yang jahil? Ini bangkunya berjalan. Supaya saya jatuh. Ini disuruh tambah sepeda, masa pakai kudu lama. Ya tahu tuh sampai Belum kelar, Pak Lurah. Memang banyak apa bocornya? Ya, ada 4. 4 lubang. 4 lubang. Yang bocor. 4 lubang lama. Ya mendingan kalau kata saya sih ganti baru aja bannya. Nah sekarang begini, jangan pakai ganti baru. Bodong. Hah? Sama Tompel pergi. Sama Mali? Nah barangkali kalau ditungguin sama 2 hasil bakal cepat kali. Itu tinggal bagaimana dah, atau sama apa, bagaimana li? Boleh. Nah, itu udah mulai ngepel lagi tuh, Pak. Ini bawanya jangan kemari. Udahnya budak gila lu. Kalau gitu saya yang berangkat bertiga, Pak. Iya, berdua aja. Apa? Berat amat. Kagak bisa pegang. Lah itu buku mau didoser. Jadi Pak RT sedikit lagi mau diadu, dia mau latihan dulu. Oh, dia latihan tinju, Pak? Latihan tinju, nah latihannya sama Mali. Mali, lu kalau salah. Lagi nggak denger aja sih, orang apa-apa dijual. Ya maaf dah, soalnya gua nafsu katanya sepeda si Titin lu jual. Ini Jadi sih. mau kemana? Saya berangkat sama Mali ke bengkel. Udah aja dong. Mau bodong aja berangkat sama Mali. Nggak bener dia ngomong buat saya. Emang Pak Lurah ngejurnya begitu. Ambil. Bener-bener di sana nggak sibuk orangnya. Enggak, orang semangat betulin sepeda atu-atunya. Jangan dibawa kemana lagi, langsung bawa anterin ke Titin, Titin mau sekolah. Itu baik ongkosnya Ya, itu, Pak. gimana? Iya, bener. Udah dikasih. Biayanya udah dibayar. Udah. Tinggal ngambil. Tinggal ngambil. Udah dibayar belum? Udah, Pak RT. Udah cepetan berangkat. Ya, Pak. Nih. Tuh. Kagak muat kantongnya. Lah kagak muat, itu mah kantong mah kudu kaleng. Tuh. Ya. Udah dibayar. Kalau sama duit cokoh ya. Udah deh, jangan keribut pan duitnya. Ya. Jangan duit pan ribut. Pan. Iya benar, jangan. Ini nyari duit. Ya, ini udah kalau siapa. Isi, Pak. Eh, cepetan. Ayo jalan, gua dulu liatin. Keprek lu. Kalau bukan si Titin enak Pak Lurah, Mamat nggak kerjain nih. Saking aja kece si Titin. Titin boleh juga, Titin. Cuman si itu aja tuh yang ansitnya rewel. Wah, suruh kerjain. Nggak bilangnya ntar sore. Apaan? Ngerjain buru-buru. Bang Mali. Jangan tawa sama gua deh lu. Kenapa, Bang? Gua mau nanya nih. Mau nanya kemarin gua nih. Nanya? Ini sepeda si Titin lu mau kerjain apa kagak? Coba jawab. Ini lagi dikerjain, Bang. Iya, sekarang mah. Lihat nggak lagi dikerjain? Iya, gua juga lihat. Mali, pelan-pelan. Bilanginnya pelan-pelan, mau dikerjain kan sepeda. Tuman, Mbak. Tuman. Anak begini dikasih hati tuman. Kok dia ngotot begitu jadi panik dia, Mali. Coba. Coba, kerjain, Tong. Pelan-pelan. Lu asal tahu aja. Ini sepeda anak Pak Lurah. Hah? Iya. Si Titin, lu tahu kan? Kenal Titin yang cakep. Udah 4 kali nangis sepedanya masuk sekolah apa nggak jadi. Ini gara-gara lu. Gua keprek. Mali. Anak orang lu mau matiin, Mali. Nambah kagak ada duit, orang nanti dia pingsan. Bapak proyek kemana sih, Pak? Lah gua kemana aja yang bener? Ini lagi dikerjain ini. Kan Mana? perjanjian ntar sore. Udah berapa sore? Udah berapa sore? Ya baru sekali sore. Ini mau dikerjain nggak nih? Hah? Kalau mau, nanti udah. Lu mau gua anjing. Malah gimana?